Bienvenidos a Walking Mastermind, el podcast donde James Cockleberg y Miquel Gavarró nos cuentan cómo les va en sus proyectos. ¿Quién es Amparo? Amparo es nuestra musa. Tenemos que explicarlo, ¿no? Esto Nuestra musa. Bueno, escuchar el episodio test de piloto, creo que ahí os entenderéis de qué va. Hoy vamos por el puerto Sella en motos, ¿eh? Aviso a los oyentes escrupulosos con el ruido de fondo. Sí, esperemos que no haya Harleys. Bueno, tú eres Miquel Gavarró. Y tú eres James Cockleberg. Y esto es... Walking Mastermind. Bueno, ¿número? 8. 9. ¿9? 9. 9, es verdad, es 9. 9. Bueno. Bonito barco. ¿Foto? Sí, foto, venga. Venga. Violeta, menor que Violeta. Estos deben tener dinero, ¿no? Estos. Bueno, sí. ¿Sí? ¿Tú crees? Es pequeño. Sí, no sé, de 30 metros esto. Véase en las notas del programa. Sí, cuando las haga, porque hay capítulos todavía que están pendientes de hacer. Bueno, esto... No pasa nada. Poco a poco. ¿Qué tal la semana, James? Bien. No me he cargado ningún funcionario en el Ayuntamiento de Mahón, a pesar de todo lo que voy destapando a nivel de burocracia con el tema de la cédula de habitabilidad y demás para la casa, pero bueno, sí. Creo que tendré que apuntarme a yoga o algo así para canalizar esta energía negativa, ¿no? Sí, frustrante, llamémoslo energía frustrante. Frustrant energy. Eso. Me dijiste el otro día, lavando contigo por la mañana, que estabas vaciando el correo, ¿puede ser? ¿Estabas atacando el correo? Sí. Y ahí se me acudió un tema que podríamos hablar hoy, que es la gestión del correo. Ajá. Y más ampliamente cómo conseguir tener menos correo. Vale. Luego. Esto es una iniciativa que en mi empresa estamos intentando lanzar, que tiene dos puntos. Una es utilizar otras herramientas de comunicación dentro del equipo que no sea el correo. Sí, que eso lo comentamos en episodios pasados. Correcto, ¿verdad? El uso de chats o otras empresas que crean comunidades tipo Facebook o cosas así para tratar los temas dentro de los equipos de trabajo. Y la otra es que realmente los correos que nos envíen tengan la información necesaria para poder priorizarlos y tratarlos de forma adecuada. Vale, ok. O sea que hoy vamos a hablar sobre el correo. El correo. Esa cosa cuyo protocolo es de los años 80 o algo así. Sí, correcto. Y por eso tenemos tanto spam. No soy ingeniero de sistemas, pero creo, si no recuerdo mal... Tú dilo, equivócate y ya nos corregirán. No uno de los fundadores de Cedemon lo comentó en las jornadas de marketing online en Madrid, que uno de los grandes problemas de spam que teníamos era por la antigüedad del protocolo que utiliza el correo electrónico. Bueno, ya dejarás más información en las notas del programa. Dejaré un link al vídeo que comentas y que se miren el vídeo de la presentación esta de Joan Boluda, del evento. Vale, pues correo electrónico. Este es el que no lleva sellos, ¿no? Correcto. Vale, ni te lo trae correo. ¿Electrónico o eléctrico? Como quieres llamarle. No sé, depende del tono del mensaje, sí. ¿No? A ver, ¿que tú utilizas algún tipo de herramienta o te explico yo la solución que hemos implementado nosotros? Bueno, yo utilizo como cliente de correo Google Apps, Gmail de Google. No sé, bueno, hace muchos años que lo utilizo y la verdad es que es muy potente. Sobre todo porque además tienes la potencia de búsqueda de Google integrada dentro del correo electrónico. Que poca gente lo utiliza, pero es súper potente. Igual es por desconocimiento, como pasa con mucho software informático, que la gente les pone en eso el primer día y ahora venga, vámonos. Bueno, y también hay lo de los filtros en el mail, que es muy útil. Bueno, las etiquetas también.
etiquetas. Y luego los automatismos para que los mails, dependiendo de quién te los envíe, se vayan a una carpeta a otra y esas cosas. Sí. Que en el mundo laboral sí que se utiliza mucho, espero. Bueno, debería ser, y en el mundo personal entiendo que no se utiliza mucho o se desconoce. Sí. Bueno, luego está todo un tema de cómo organizar la bandeja de entrada también. Personalizar la bandeja de entrada acorde a lo que tú necesitas. Que eso es un tema también que se da poco. Muchas empresas con las que trato, si están utilizando Outlook, pues la bandeja de entrada es la de toda la vida. ¿Tú cómo ordenas los correos? A ver. ¿De más nuevos a más antiguos? ¿De los más antiguos hacia los más nuevos? No, tengo la bandeja de entrada y luego tengo un mogollón de carpetas, ¿vale? O filtros, como quieras llamar, de Gmail. Mogollón es mogollón. Mogollón son 50 o 60 Madre mía. Carpetas. Madre mía. Y dentro de esa carpeta sí que está de más moderno a más antiguo. Vale. Y luego sí que me organizo una estructura de carpetas que es... tengo una carpeta pendiente de revisar, en la principal, y luego dentro de las subcarpetas, si hago una carpeta de un proyecto, allí sí que me creo una pendiente de revisar también dentro del proyecto. Vale. Soy un poco... Ok, compartimentas mucho, ¿no? Sí. Bueno, tengo bastantes automatismos de si me envía tal persona un mail con esta palabra clave, me lo pones aquí en esa carpeta. Vale. ¿Y atacas bien el escenario en el que un correo podría ir en varios sitios a la vez? Sí. Vale, esto con Gmail no es un problema. No, con Gmail como van las etiquetas, puede estar en recibidos, puede estar en pendiente de revisar y en el proyecto 4. Exacto. Esto con muchos clientes de correo no se puede hacer porque no permiten esa flexibilidad de tener algo en diferentes sitios a la vez. Pero bueno, tampoco es un drama. ¿Y tú cómo lo tienes organizado? Bueno, yo en las antiguas versiones de Gmail lo tenía organizado de más antiguo a más nuevo. Porque lo lógico es que empieces a contestar los correos más antiguos y no los más nuevos. Y nos acabas haciendo tenis. Yo creo que deberías... Aquí avanzaremos el tema, ¿eh? Deberías atacar los más importantes. Sí, pero bueno, desde un punto de vista cronológico, algo más antiguo... Sí, Debería atenderse antes, sí. Debería atenderse antes, por norma general. Luego hay un montón de excepciones y comentaremos casos. Bueno, pasaron los años y Gmail hizo una modificación y no puedes ya ordenarlo así. Y no hay ningún parche. Bueno, supongo que podrías hacer una extensión propia y reordenártelo de esa forma, pero bueno, en fin, tampoco... Uno se acostumbra y en vez de con Zapier arriba hacia abajo, pues vas de abajo hacia arriba y no es ningún problema. Bueno, yo tengo el buzón de entrada de Google tuneado. A ver, no es la estándar, tampoco es el Priority Inbox que te dan por defecto, que te separa las cosas por social media y demás, o promociones creo que le llaman ellos. Yo tengo que se puede configurar la forma en la que quieres, digamos, ver tu Gmail. Entonces yo tengo el inbox, que primero tengo los correos nuevos, digamos, que aquí la gran mayoría están filtrados por los que son correos de clientes. Luego tengo los correos destacados. Es decir, yo he decidido ponerlos ahí mediante las estrellitas estas de Google, y sí que utilizo 3 colores, o sea, utilizo un poco el sistema de semáforos aquí. Vale. Más que nada para tener una guía visual de si hay algo más o menos urgente, aunque yo lo utilizo con un tema de... ¿Vamos por aquí? Necesito más información, no lo puedo contestar ahora, aunque para esto también utilizo otras cosas como recordatorios y otras historias. Luego tengo correos importantes y después viene todo lo demás. Dentro de todo lo demás suele haber muy poca cosa, porque a medida que vas trabajando con filtros para clasificar la información, tiendes a ir vaciando todos estos correos que no... Bueno, que deberían pertenecer a un sitio, pero que aún no habían sido clasificados.
Pues eso es otra cosa muy importante de los filtros. No hay que decir, voy a empezar a utilizar filtros y hasta que no haya terminado todos los filtros no voy a parar. No, hay que ir creándolos a medida que los necesitas. Sí, o editando los existentes. Sí. Yo, de hecho, tengo muy pocos filtros y voy editando esos filtros. Separo por clientes, proveedores, formación, luego algunas cosas internas y tal. Pero, por ejemplo, todo lo que son proveedores nunca pisan mi inbox. Van a la carpeta de proveedores y ya me lo miraré. O sea, no me interesa tenerlos en el inbox. Al igual que cualquier cosa no deseada, tal, si lo recibo una vez, pues filtrado, spam, lo que sea, y se borra ipso factamente. O sea, no necesito tener esto en la vista, porque cuanto más limpio tienes tu correo, más eficiente vas a poder atacarlo. Atacarlo, contestarlo, llamarlo como queráis, ¿no? Sí, o que dedicar menos tiempo a eso y dedicar realmente a trabajar, no a gestionar el correo. Exacto. También te permite ir trabajando por zonas o proyectos. Por ejemplo, tú tienes 50 carpetas de proyectos, por decir algo, y puedes ir proyecto a proyecto. Correcto. O incluso decir, el martes voy a hacer el proyecto A, miércoles el proyecto B, Correcto, C, y te D. centras en esos correos que hay. Exacto. Pero me estabas comentando que ahora ibais a hacer un cambio para intentar eliminar la contestación de correos absurdos. Sí, es un poco que... ¿Qué pasa? Cuando tú te pones a mirar el correo, tienes la bandeja de entrada y luego tienes que abrir el correo para leer exactamente qué te está pidiendo. Vale, sí. Y eso muchas veces se convierte en un correo que contiene 40 correos, una lista de correos de 40 más, ¿vale? Vale. Y te pierdes como 10 minutos para saber qué te están preguntando. Vale. Intuyo que los asuntos en algunos casos se han ido arrastrando, que igual Correcto. no tienen nada que ver con el contenido, ¿no? Correcto. ¿Vale? Muchas veces se empieza hablando de un tema, acaba derivando a otra, y como haces un replay all, y vas enviando correos a gente y empieza hablando de barcos y estás hablando, hasta al final estás hablando de coches, ¿no? Vale. Y esto viene lo hemos copiado de Atos Origin, una empresa americana, que en el 2011 se propuso el objetivo de conseguir el mail cero, ¿vale? Que en su empresa la utilización del mail se reduciera a cero, ¿vale? Vale. Que es diferente del concepto de inbox. Cero. Correcto. Sí, no Cero o zero, esto luego ya no es tanto de ser rápido gestionando el inbox, sino intentar que la cantidad de mails que recibes sea la mínima posible. ¿Vale? Eso se hace implementando otras herramientas de comunicación, como hemos dicho antes. Pues nosotros utilizamos el HipChat de Jira para tratar temas de ciertos proyectos, y allí en ese chat los que participan del proyecto ya no tienen que enviar correos, hablan directamente allí y todo queda transparente para todos. No hay información que se pierda en un correo que te has olvidado de poner en copia a alguien y cosas de estas. claro. ¿Vale? Con la utilización del Drive, pues se pueden compartir documentos entre todos sin tener que reenviarlos en mail y cosas de estas. Eso sería una parte. Y la segunda, que es, como va a ser imposible llegar al 0%, Sí. esta empresa lo consiguió a cabo de 4 años, reducir a un 63% la cantidad de mails que se enviaba dentro de la empresa. ¿Con qué volumen de empleados, más o menos? Pues no lo sé, ahora me has pillado. Bueno. Pondremos el artículo, pero es una multinacional que está en varios países. O sea, Bueno, hablamos de la Origin es una infraestructura. consultora que está en todo el mundo. O sea, Vale. no sé. Me inventaría la cantidad, ya la pondremos en las notas del programa. No, pero que hablamos de un volumen de personas importante Sí, en sí, este sí. caso. No son 2 en la oficina. No. A lo mejor son 12.000 o 15.000. Claro. No sé cuántos son. ¿Qué vamos a hacer? Lo principal es que los correos que me llegan, el asunto del correo sea muy específico y me describa muy bien el contenido del mail. Eso es básico y es una cosa que no se suele hacer. Muchas veces envío un mail que pone proyecto o lunes o reunión, ¿sabes? ¿Cómo se llama el actor de la película aquella del otro día, no? Correcto, sí. Vale. Si conseguimos que el asunto esté muy bien definido, yo podré evaluar si ese correo lo tengo que leer ahora, no es para mí, Exacto. o es urgente.
¿vale? Por ejemplo, serían 3 distinciones. O que no tengas que contestar. O que no tengas que contestar, que sea informativo y tú lo leas y ya está. ¿Vale? Okay. ¿Cómo hacemos que ese asunto sea mejor? Es utilizando unas etiquetas que utilizamos ahora sin querer, que es cuando respondemos un mail, que hacemos reply se dice en inglés. Reply. Sí. En el mail se nos pone RE. Vale. Y si hacemos un forward, se nos pone FWR. Sí, o FW, dependiendo qué software estés usando, ¿no? Sí. Pues la idea es utilizar que la organización se ponga de acuerdo en ciertas etiquetas, que utilicemos todos, y esas etiquetas nos ayudarán a poder priorizar esos correos, ¿vale? Ejemplo, muchas veces un mail se puede resolver solo con el asunto, ¿vale? Si está bien planteado, sí. Yo puedo enviar un mail a un compañero que ponga: necesito el informe de auditoría el lunes a las 4. ¿Vale? Eso me cabe en el asunto. Y yo pondría al final de este asunto unos corchetes y la etiqueta. ¿Vale? Por ejemplo, el estándar que está utilizando esta gente es EOM, End of Message. Eso quiere decir que no hace falta abrir el correo porque todo el mensaje, toda la información que quiero transmitir está en ese asunto. Vale. Eso hace que yo no tenga que clicar encima del mail. Cierto. ¿Vale? Cierto. Ya me ahorro cierto tiempo en abrirlo e intentar averiguar qué me está pidiendo. Exacto. Que muchas veces es la misma frase. Paco, necesito el informe el lunes a las 4. Paco es inventado, ¿eh? Sí, Paco es un... Cualquier persona, nombre o situación es inventada en este. Bonifacio. Correcto. Esa sería una etiqueta. Otra etiqueta, por ejemplo, sería una que llaman yes o no. Que tú haces una pregunta. ¿Te va bien organizar la reunión mañana a las 5? Si es reunión, la respuesta siempre es no. Es no, ¿vale? Como ejemplo de reunión, pero podría ser cualquier cosa, ¿eh? Sí. ¿Vale? Sí, quedamos hoy a las 3, sí, no. Correcto. Por ejemplo. O, no sé. Vale. Podemos comprar 50 impresoras y al final es corchete yes una Y/N y tú ya sabes que es una pregunta. Exacto. Y que tienes que responder sí o no. ¿Vale? Ese sería otro ejemplo. Entiendo que desde el punto de vista técnico, porque claro, hay un problema con los correos que digamos que son de contenido escaso. Me imagino que ya hay unas listas blancas para garantizar que estos correos se entreguen a los destinatarios internos, me refiero. Claro, sí. Esto sería, inicialmente, si tú educas a tu organización y puedes trabajar con este sistema, cojonudo. Si tú ya educas a tus clientes o proveedores a trabajar de esta forma, eso sería la hostia. Ya es la hostia, ¿vale? Imagina que un cliente te envía una pregunta que solo tienes que responder sí y no. No hace falta de querido cliente, hemos recibido su respuesta, no sé qué, no sé cuántos. Exacto. Eso es paja, son bits que se envían por enviar y no tiene ningún sentido. Sí. Yo ya sé que la otra empresa es amable conmigo y que me tiene un trato excepcional y que es una máquina que escribe ese mail automático. Sí. Yo odio estos correos que... Gracias. No los contestes. Correcto. No hace falta. No sé si se sobreentiende, ¿no? Y ya las dos últimas etiquetas, que son las que pueden parecer más útiles, es las que tú pides algo a alguien y le indicas en qué tiempo lo necesitas. ¿Vale? Entonces tú le estás pidiendo, necesito que te revises este informe y me des una respuesta de aprobación, y en el mail pones ya pues +1, +2, en 2 días, en 3 días. Claro. ¿Vale? Vosotros que, ahora habéis cambiado un poco, pero hacíais mucha gestión de incidencias. Esto correcto. Es fantástico. Aquí sí que el correo no puedes coger y decir de 3 a 4 voy a contestar mails, porque es diferente. Claro. Es infernal. Esto infernal, sí. Incidental. Bueno, es igual. Hoy estoy un poco espeso, ¿eh? No, entonces tú te puedes hacer un filtro en tu correo de todos los que tengan. Claro. En este caso, si es respuesta requerida en un día, pues sería requests by más y los días que necesites de respuesta, ¿vale? Entonces tú ya te puedes hacer un filtro de todos los mails que me piden una respuesta de hoy, ponlos en esa carpeta. Yo sé que tengo que atender esos correos sí o sí, porque la gente
Exacto. La idea también que se utilicen con seny, que es de lo que català, ¿no? Sí, con cabeza. Con cabeza. Con cabeza. Que si tú necesitas una respuesta, no me vale ponerlo todo, necesito respuesta mañana. Con sentido común, creo Correcto. que es mejor traducción. O sea, si se hace un uso racional de esas etiquetas, te puedes organizar muy bien. Si necesitas un informe para la semana que viene, pues no hace falta que lo pidas para mañana, porque la persona que lo tiene que hacer, Exacto. sí puede planificar ese trabajo, ¿no? Sí. Y esto sería uno de los temas que estamos intentando. Esto es muy implantar. interesante, ¿eh? Esto puede ser aplicable a un montón de... Incluso a nivel interno, para uno mismo puede ser muy útil. Sí, claro. Sí. Yo tengo un cliente, curiosamente, hace esto del asunto sin querer, pero es una persona, digamos, no digital y tiende a meter todo el correo electrónico en el asunto. Ah, vale. Pero también es muy, lo que yo defino como CCC, que es claro, conciso y concreto. No. Con lo cual es fantástico. El único problema que cuando lo hacía al principio, muchas veces esto se iba al spam. Claro. Porque al carecer de body, digamos, de contenido en el propio correo, en el cuerpo del mensaje, igual estaba, digamos, pintaba sospechoso, así ¿no? es, Pero bueno. Estas etiquetas irían al final del asunto y luego en el principio del asunto pondrías una etiqueta que también ayuda mucho, que es una palabra clave. Si es un proyecto de comprar un barco, pues barco nuevo. Vale. Si es el proyecto de la web de... no sé, dime una web. Así Sims, pues pondrías... Barco viejo. Bajo viejo. Si es un asunto gobernar el mundo, pues para situar a la persona de qué tema estás hablando, claro. ¿Sabes? Que no tenga que hacer una investigación a ver qué este tío que me está pidiendo. Claro. ¿Sabes? Bueno, esto igual podemos hacer un símil a cuando hacíamos exámenes en EGB, que contestábamos lo que el profesor había más o menos contado en clase y te lo daban por bueno porque al menos interpretaban que habías estado escuchando. Correcto. Si arrastrabas esto muchos años, luego te ibas a la selectividad. Y te follaban vivo. Sí, como era pip, pip. Porque ahí sí que tenías que explicar el contexto, el qué. Claro. O sea, no hay que... O sea, en los correos una buena práctica es no suponer que el receptor tenga, digamos, conocimiento de todo el contexto que engloba aquello. Que a veces hay que hacer... Y también a mí me es muy útil, sobre todo con mis responsables, cuando propongo algo o cuando pregunto algo, dar propuestas. Claro. No es cómo hacemos esto, sino delante de este problema te propongo 3 cosas, esto y esto. Claro. Y él ya sabe que si una de las 3 cosas le gustan te va a responder, Claro. que es tan sencillo como responder opción A, y ya ha acabado el mensaje. Claro. Y si no te dirá, no tienes ni puta idea, nos reunimos mañana y te lo explico, ¿sabes? Claro. Pero ahorras mucho tiempo del que tiene que responder, de escribir Claro. y utilizar estas cosas. Es que los correos ya de por sí yo creo que deberían ser monotemáticos. Es decir, muy claros, muy concisos, directo al grano, lógicamente manteniendo las formas y la educación y demás. Porque los correos largos que tocan multitud de temas, siempre hay alguno que queda diluido. Y como la conversación se alargue... No, y luego entramos en el te respondo en rojo, que es muy típico. Bueno, sí. Y Bueno, luego el otro te respondo a lo que respondo en verde. Ya. No sé si os ha pasado alguna vez de tener un correo Sí. los colores del arco iris y al final es ilegible eso. Exacto, sí. Cuando es mejor trocear el correo en... vamos a hablar del punto 1 y solucionamos el punto 1. Exacto. Luego vamos al punto 2 y vamos al punto 3. A ver, yo debo decir que cuando es un correo, digamos, de múltiples temas, sí que contesto entre líneas. Pero procuro que no haya demasiado tenis en ese mensaje. Y sí que borro el contenido anterior si voy a hacer eso, porque si no es que es... Una locura. Bueno, es que acabas hasta el infinito. No, y luego hay un problema, no es la primera vez que yo me añaden en una discusión y leyendo toda la lista de correos descubres cosas que no deberías haber leído. Bueno, sí, esto pasa también, ¿eh? Ay, bueno, luego está el caso de que esto nos ha pasado a todos. Escribes tal, envías
y te has dado cuenta que se lo has enviado que no toca. Correcto. O que has escrito algo en caliente y no lo has revisado y patapam. Correcto, es que hay que tenerlo en cuenta esto. Hay una opción en Gmail que te permite deshacer el envío antes de que realmente se envíe, y creo que lo puedes programar en tiempo, si no recuerdo mal. Hay una opción más mejor, que es pensar antes de enviar. También, me encanta lo de más mejor. Sí, más mejor. Y yo lo que hago muchas veces ahora ya no es hacer un reply all para evitar esas cosas. Claro. Sino me respondo, exacto, escribo y luego pienso, ¿este mail a quién va? Claro. Y añado, porque me evito algún susto de este tipo de sí. Bueno, que llega información a gente que no debería llegar. Exacto. Bueno, Sí. luego es muy importante utilizar las copias de correos, las copias ocultas, y no, es lo que tú decías, no incluir personas que no tocan las conversaciones, no incluir de menos pero no incluir de más. Nosotros, no sé si es política de empresa, pero no utilizamos las copias ocultas. Bueno, esto a veces se utiliza en algunas, desde el punto de vista de algunas gerencias, que bueno, reciben copia a veces oculta, a veces es por un tema de tener otro ordenador Sí, sí. con una copia de absolutamente todo. Luego esto es otro tema. ¿Cuánto correo hay que guardar? El que pueda Gmail. el que aguante Gmail. Yo aquí tengo un punto de vista un poco diferente, porque, a ver, si algo es suficientemente importante, seguramente en algún momento ha habido algún tipo de interacción en algún documento, en algún tipo de presupuesto, en algún tipo de acuerdo escrito, y ese documento lo tienes guardado y salvaguardado. Yo personalmente no guardo más de 1 año y medio, 2 años de correo. Conozco casos tranquilamente que guardan 10, 12... Yo, vamos, y Gmail... si tuvieran el histórico tendrían... Bueno, no digo 50 años, pero te haces la idea, ¿no? Pues claro, es casi imposible que tú vayas hacia atrás de tanto tiempo a recuperar realmente el hilo de todo aquello. Porque, bueno, a ver, acordarte es imposible. ¿Cómo lo encuentras todo esto? ¿Para qué? Claro, bueno, aquí tienes la potencia del buscador. A ver, está claro que de este correo que guardas de, yo qué sé, cuando estaba en otro proyecto del Hospital Mateo Orfila, sí que tenía una cantidad inmensa de correos Sí. que no estaban en Gmail, que estaban en el cliente propio del hospital, y se quedó allí. No pude llevarme la información. No, claro. ¿Vale? Pero había como 3 o 4 Exacto. teras de información. Madre mía. ¿Vale? De documentos, mails y historias. ¿Eso me va a hacer falta? Ahora ya no estoy en ese proyecto. Claro. Sí que hago es la información que no sea del cliente, de documentación que genero, cosas que voy aprendiendo, sí que me las salvaguardo en Drive o en otro sistema. Pero Sí, porque... si guardar ese mail de hace 10 años, ahora mismo, tampoco tiene mucha validez. Lo que Claro. la tecnología de hace 10 años, o los acuerdos que yo llegué hace 10 años, no sé hasta qué punto Claro. me puede ser útiles. Yo guardo porque tengo espacio, Claro. básicamente. Claro, y no lo ves físicamente. No, ni me lo cobran. Claro, ya. Al Pero ser bueno, gratis, no. Exacto. Pero tú imagínate un rol de gerencia que venga con una visión nueva dentro de una empresa y herede 4 teras de información tuya. Sí. Yo no creo que se vaya a leer absolutamente Nada. todo el histórico. No, está claro. En el caso de que hubiera algún marrón legal, ya sería el cuerpo de abogados que se lo está mirando. Bueno, algún pobre becario o becaria Ya lo leerá. que igual tiene que hacer ahí minería de información. No, seguramente se habrá guardado una versión de Outlook que ya no es válida y no podrán recuperar el buzón, ¿sabes? Los famosos PSTs estos. Sí. Sí. Bueno, aún existen, creo. No sé muy bien. Pero bueno, ya te digo, yo lo guardo y... Por eso, Porque no lo ves, vamos. porque no lo veo. El día que me encuentro... Sí que nosotros recibimos muchas alarmas de sistema, o informes diarios de sistema, Claro. y eso sí que a veces me pongo, hostia, busco todos los mensajes que hay y los borro. Claro. Pero el Bueno, correo son diario... incidencias puntuales Sí. de control y monitorización. Correcto. Venga. Pero bueno, no, probar esto de las etiquetas, a ver si... Yo creo que eso es súper interesante. Lógicamente es mucho más
útil en organizaciones o en personas donde trabaje más de una. Y ahora la forma de implantarlo, que lo estamos pensando cómo hacerlo, creo que vamos a utilizar el marketing de guerrilla que utilizó Hotmail, que es, yo voy a empezar a utilizar los códigos estos en mis mails, la gente va a ver algo extraño en esos mails, y en la firma del mail habrá un link a la explicación de esos códigos. Bueno, pues para bien. No hacer una formación inmensa a toda la organización, sino ir convenciendo a la gente que vea eso curioso, porque si tú no lo ves curioso o no le das importancia a esa etiqueta, no lo vas a utilizar. Bueno, todos los cambios son traumáticos, siempre. Esto, cuando uno coge costumbre, luego cuando le cambian algo es un drama. Bueno, ahora están cambiando a la nueva versión de Gmail dentro de Google Apps y hay un poco de todo, ¿no? Hay gente que se está estirando de los pelos, hay personas que dicen, esto está muy bien, siempre se cargan alguna opción de aquellas de las labs que teníamos activada, que luego los foros están a tope y una cosa y la otra, pero bueno. ¿Qué otras cosas recomendarías, digamos, para complementar un poco las funcionalidades del correo ya de por sí? Por ejemplo, ¿no? O sea, antes se utilizaba desde el propio cliente se intentaba detectar a ver si alguien había leído o no leído ese mensaje. Vale. Hay servicios hoy en día para esto que además te dan información mucho más interesante, porque antes te llegaba un correo diciendo fulanito ha abierto el mensaje. Sí, yo lo estuve probando esto, pero no me acabó de molar. Claro. Porque el trabajo que yo uso, yo trabajo en una empresa grande, si se lo leen bien y si no. Sí. No soy un de marketing que tengo que enviar tantos mails y ver si los leads han llegado y puedo hacer otra intervención y enviarle 4 correos para convencerlo y tal. Sí. Y esa cantidad de información que me daba la aplicación esta no la utilizaba y quité la aplicación esta. Sí, esto, si os interesa este tipo de tema, esto con la versión gratuita que hay de HubSpot, creo que sigue siendo gratuita aún. Podéis experimentar con estas cosas, podéis ver si realmente se ha entregado, si lo ha abierto, cuántas veces lo ha abierto. Luego puedes hacer recordatorios, ¿no? Enviarte mails a ti mismo, ¿no? Sí, luego pues, con HubSpot también puedes programar el envío del correo. Correcto. Pero bueno, llega un momento que tienes que pasarte a la versión Pro y HubSpot es una herramienta de precio alto. Pero bueno. Hay otras de mail también, me suena a mí que utilicé, no era HubSpot, era otra de estas que te permitía programar los mails y te permitía recordar mails. O sea, que el mail que había recibido te lo volviera a enviar al cabo de 2 días, por ejemplo. Exacto. Yo utilizo una que es una extensión para Gmail que se llama Write Inbox. Hay versiones gratuitas de esto, esta es premium. Pero bueno, te permite gobernar la hora del envío, te permite, digamos, reenviarte un correo, es como posponerlo a otro día, porque bueno, hay correos que necesitan lo que tú decías, ¿no? Elabórame el plan de acción del proyecto X, ¿no? Esto no es, si acaso es una contestación de perfecto recibido, planificamos esto para fecha de entrega tal día, por ejemplo. Porque está claro que no le vas a... Claro, lo que yo haría si recibo este mail es cogerlo y crear una tarea en el calendar para bloquear esa tarea. Exacto. Y el mail ya lo tengo allí para contestarlo, pero no... Sí, pero a veces hay tareas intermedias que exigen cierta documentación o cierta investigación. No hablamos de la redacción de un proyecto, ni mucho menos, pero igual es, mañana... esta tarde o para también tener el buzón de entrada vacío y en cierto modo les estás asignando un tiempo y un momento para poder y muchas veces si no te lo reenvías no te acuerdas exactamente de aquellos, porque si tú tienes time bloqueado contestar correos de 4 a 5 por ejemplo, como no vayas pescando por todo el buzón de entrada y demás, se van a perder. Te permite añadir notas también, pero el mero hecho de poder decidir a qué hora se envían los correos es fantástico, porque es la forma de gobernar las conversaciones
Porque intentar vencer el buzón de entrada es, aunque la teoría del inbox cero está muy bien, es una tarea titánica, ¿eh? Horas para contestar correos. Horas para contestar correos. Bueno, antes de estas horas, también utilizo las plantillas de correos. Ah, también. Que lleva Gmail. Sí. Que te permite tener un correo tipo. Exacto. Si tienes aplicaciones como TextExpander o cosas estas, supongo que no utilizarás TextExpander. Claro. Pero sí. si no tienes TextExpander, pues te puedes preparar Sí. tus Rich snippets, creo que les llaman, o algo así. Sí. Y pensar mucho estas plantillas que sean genéricas. Claro. Por ejemplo, una cosa que yo cada lunes envío el acta de la reunión de los lunes, del weekly de los lunes, ¿vale? Pues, ¿qué hacía primero? Pues cogía, hola compañeros, os envío el acta de la reunión y el link al acta de la reunión. Craso error, porque cada lunes tenía que cambiar el link. ¿Qué he hecho? Le paso el link de la carpeta donde están todas Exacto. las actas de la reunión. ¿Qué me ahorro? Pues tener que modificar el link. Bueno, y escribir un montón de cosas. Correcto, entonces la tarea que me llevaba 5 minutos, porque siempre que escribes un link tienes que comprobar que el link que hayas puesto esté bien, no sé qué, asegurarte para meter la pata, no sé qué. Exacto. Ese mail se convertía en 5 minutos, ahora son 15 segundos, Claro. que es listas de correo, que es importante también crear tus listas de correo con la gente que habitualmente trabajas. Si la reunión son 10, que no tengas que poner 10 veces los mails de todos. Exacto, creas un grupo de Crea un grupo de correo y ya está. Y en la plantilla del correo de la reunión cambio la fecha y para adelante. Sí, porque la gestión del correo va paralela con una buena gestión de contactos también, ¿eh? No puedes tener un correo fantástico sin tener también una buena estructura de tus contactos. Correcto. O sea que de hecho suelen ir ligados. Bueno, y luego también va muy ligado al tema de la agenda también, pero bueno. Vale, perdona, que decías es cuando envío correo, ¿vale? Sí, A ver, que tenemos dos casos muy diferentes. Sí. O sea, tú estás en una infraestructura donde sí que existen ciertas incidencias y ciertas urgencias que igual tienes que estar más pendiente del correo constantemente. Hola. Y yo estoy, digamos, en una situación en la que puedo, digamos, decidir cuándo ataco o no el correo. correcto. ¿Vale? Entonces es un poco para que la gente se sitúe. Es decir, es una buena idea estar ahí todo el día delante del inbox, dale que te pego, hoy ha entrado el correo, a la venga me pongo tal y que cual. Yo la tengo abierta yo tengo 2 pantallas en el trabajo. En una de la pantalla que no utilizo normalmente sí que tengo el correo abierto. Sí que tengo el correo abierto allí. Puede ser que esté tapado con otras pantallas, pues está abierto. Y no tengo notificaciones. Importante. No, cuando recibo un mail no me avisa. Muy bien. Tengo que ir, pero sí que lo voy consultando constantemente, no cada minuto, pero terminas la tarea que estás haciendo, luego igual entre tarea y tarea le vas dedicando un Correcto. tiempo al correo. Pues si no, estás constantemente interrumpiendo lo que estás haciendo. correcto, voy haciendo tareas y voy consultando el correo. Sí, ¿no? También va muy bien la gente que te envía un correo y luego te acerca a la mesa para decirte que te ha enviado un correo. Bueno, hay personas que te llaman, ¿eh? Correcto. ¿Has recibido el Mi correo? ¿Vale? Entonces, esos yo los mataría directamente. Y el correo hoy en día no es tan instantáneo como antes. Hoy en día pasa por muchísimos filtros antes de También. llegar al destino. Pero bueno, es que nosotros sí tenemos una edad ya. Sí. Al menos no tienes que enchufar el módem. Antes tienes que enchufar el módem. Sí, porque conectarte hoy vamos a hablar de sellos, sobres y fax, ¿no? Y fax, Pero correcto. Hemos decidido cambiar de tema, ¿no? Sí. Había poco público para eso, ¿no? ¿Y tú que ahora envías los correos que utilizas? ¿O? Yo me bloqueo una hora y media al día para temas de correo y lo centro todo ahí. Y como puedo decidir a qué hora se envía, algunos clientes lo recibirán por la mañana, al mediodía, a la tarde, dependiendo un poco de... Bueno, piensa que también yo tengo una relación de hace mucho tiempo con la gran mayoría de mis clientes y sé muchas veces cuándo les viene bien recibir la información y no. Porque, a ver, si es algo urgente, el teléfono es mucho más eficiente. Si es urgente, sí. Aunque soy muy anti teléfono. Sí, pero bueno. Pero para ciertas cosas es
Básico. Es más práctico. O un chat o algo por el estilo. Pero tú ahora valorando, por ejemplo, tenemos la comunidad Visuricata en Slack. Ajá. La comunicación que hay ahora mismo en la comunidad, ¿crees que se podía haber tenido sin tener herramienta Slack o cualquier otra de estas de comunidad, solo por correo? Por correo lo hubiera visto difícil. Porque antes había listas de correo que hablaban de temas. Yo hubiera sido más apropiado para una especie de foro o los antiguos chat rooms que había. Sí. ¿Cómo eran? IRC. Madre mía. Somos mayores. Bueno. ¿Quién no ha ligado por IRC? Que levante la mano. Todo el puerto acaba de levantar la mano, señores. Gente que está en el podcast escuchando. Tere, confiesa, has ligado por IRC. No, pero me refiero que ahora y además ahora va a quedar como viejuno. Las nuevas generaciones que están habituados a Facebook, WhatsApp o otras herramientas, Telegram o Snapchat o otras herramientas que no conocemos. Menos mal que has dicho esto, porque yo pensaba que esto ya se acababa de convertir en un programa político. No. Bromas aparte. No están acostumbrados al correo. No. Y ellos leen muy bien en un chat. Leen muy bien. Creemos que leen muy bien porque luego conocemos a gente que no sabe leer, de generaciones más jóvenes. Pues yo creo que están acostumbrados a esta interactividad para llevar la comunicación, ¿no? Sí. Y según comentó Benjavi Oslada en otro podcast, las comunicaciones con empresas van a tender a llevarse a cabo con chats. Serán con bot chats, que serán máquinas que nos van a responder. Pero no vas a rellenar un formulario o vas a enviar un mail para hacer una reserva, sino vas a hablar con una máquina. Exacto. Bueno, está claro que el mail tiene que evolucionar de una forma... Nació como la solución de comunicación de todas las empresas y las personas, pero ahora es inmanejable. Claro. Ha de dar un paso. Si es puramente hacia chat, si es... No sé muy bien cómo va a evolucionar esto. Bueno, ¿no viste la máquina de Google llamando a reservar una mesa en un restaurante? Sí. Por eso te decía, sí, pero para ciertas cosas eso está muy bien, pero para otras quizá, no sé, creo que aún está muy verde para según qué tipo de aplicaciones. Está claro que para precualificar a personas quizá en un embudo de preguntas referente a un servicio o producto, tipos de reservas, cosas en las que digamos el cáliz o el toque personal o la visión o la experiencia de aquella persona no sean importantes, sí que se puede cubrir con todo esto. Pero no sé, de ahí a sustituir no lo sé, no me atrevo a... O sea, una reserva de un hotel ahora mismo se hace con un formulario y tal, y a lo mejor sí que se convierte en algo mucho más amigable, hablando con una máquina, que no es como ir a Consell Insular a hacer una consulta y que no te miren a la cara, Sería hablar con una máquina que te respeta como persona. Veo que no soy el único que tiene urticaria administrativa. No, porque vas a ciertos sitios y te tratan como si no fueras una persona. Entonces, a lo mejor las máquinas tienen que hacer ese trabajo de tratarte bien. Bueno, mirarte a los ojos. La demo de la inteligencia artificial esta de Google, la verdad es que... Pondremos en las notas del programa. Sí, también. Sí. Y un día haremos un post grande que se llamará Alzheimer, que tendrá los enlaces de todo el material que hemos tenido. La gente que escuche el podcast La gente que escuche el podcast la semana que sale se va a dar cuenta que el post está vacío. Pero si lo consulta más adelante, un par de semanas después, hay una hormiguita o un ser mágico que va alimentando esos posts cuando tiene tiempo. Pero bueno, esto lo trataremos Pero como es un post intemporal, son podcasts intemporales, la gente que lo vaya escuchando. Vamos. De periodicidad holística, ¿no? Correcto. Pues nada, ¿tú qué llevamos? Pues... Llevamos más de media hora, Un buen ratito, 44 minutos. Madre mía, batiendo capítulo récord. Más largo. Bueno, pues vamos a dejarlo aquí. A ver, hay mucho más de qué hablar de correo electrónico. Que nos den feedback.
Sí, preguntas, sugerencias, críticas, tanto constructivas como destructivas o Que nos imparciales. cuenten cómo gestionan el correo y esas cosas. Exacto, qué herramientas usan, qué trucos, metodologías y demás. Correcto. Y haremos un email to. Correcto. Las preguntas de la audiencia. Esto. Pues nada, chicos y chicas. Nos Hasta la vemos en próxima. IRC. Por fax. Por fax. Enviarnos un fax. Hasta luego. Adeu.